Helo a croeso nôl I Label Deg. Enw fi yw Aisha ac os ydych chi heb yn barod, cliciwch ar y botwm I danysgrifio i'r sianel a roi like a comment am beth ydych chi eisiau weld nes mlaen. Gweles i'r syniad yma ar-lein. Bar o sgidiau gwyn. Dwi'n siŵr pam nes I hwnna. Fod yn ŵr. Gwyn. Unrhyw sgidiau gwyn sydd dych chi ddim yn gwisgo, neu rhaid shape dych chi'n ffindo mewn siop elusen neu ar-lein, beth bynnag, a dwi'n mynd ati I dylunio arnyn nhw. Nawr, dwi eisiau just sticio i'r lliw fi, dwi'n meddwl, fi a Gwen I wneud yn rhywbeth really syml-ish, ond gallai mynd dy unrhyw fath o outfit wedyn hefyd. Dwi'n mynd I wneud llawer o pethau dwi'n hoffi, just fel pethau dwi'n hoffi. Yeah. Anyway, mlaen â ni. Felly, dwi wedi gwneud fflamau ar y cefn. Dwi'n meddwl maen nhw'n edrych yn kind of cool. Dwi ddim yn gallu dylunio o gwbl, ond yeah, dwi'n hapus dy hyn. Okay, be I wneud nesa? Okay. Syml, ond yn effeithiol. O, hwnna mor cool. Dwi'n really hapus dy hwnna. Okay. Beth arall? Okay, felly, dwi wedi gorffen esgid hwn. Dwi'n cael rhan really syml. Os ydych chi'n dilyn astroloeg, dyma symbol astroloeg fi sef Gemini. Ar ochr hwn dwi wedi rhoi tyma bach o rhywbeth pert fan hyn, os ydych chi'n weld. A wedyn nes I wneud dyluniad bach fama. Ydy'r ffocws o. Na ni! Bach o tonau ar y haul, a dwi'n really hoffi sut math hwn troi allan. Felly, na wneud hwn yn eitha syml ond bach yn gwahanol. Felly, okay. Dyma be nes I wneud ar yr un arall. Okay, so yn y cefn, nes I wneud slime yn lle fflamau. Ar y ochr, nes I wneud syr sy'n seithi. Ar y ochr arall nes I wneud calonnau. Ac ar y blaen nes I wneud symbol heddwch, a wedyn tyma bach o patrwm yna fyd. Felly, dyma ni nhw wedi gorffen, a dwi mor hapus dyn nhw. Maen nhw'n syml, ond yn gwahanol, a dyna beth dwi'n hoffi amdano nhw. Dwi'n methu aros I gwisgo nhw. Diolch am gwylio, gobeithio mae hyn di roi syniad I ben I wneud sgidiau chi. Rhoi comments os ydych chi eisiau wneud eich hun, a rhoi syniadau creadigol I fi am be I wneud nesaf. Ta-ra!